Hello ripengrang, nisoenggipa sakantikon rimchaksotai Garo Teer Formula channel-ona. Inde sakantinan pringnam. Ia nambegipa pringni bakona sakantikon rimchaksoa. Na·simangna da·alde anga late ong·aha, indiba na·simang video-rangko nie ra·na gita somairang bang·enga. Unigimin na·simang nimingna kal·bo. Da·alni tarikde 23 tarik, ja 7, 2026. Bistebal salna mo. Bistebal salna anga na·simangna gutirangko on·atna. Da·alde game kotoniko na·simang kal·bo, anga na·simangna house aro ending-ko select ka·e on·atgen. Angni target-oni aro game kotoni 99% house aro ending-de re·bagen ne. Unigimin na·simangna chance nama, na·simang kal·bo. Mijalni first round-ara 37 mo, 37 first round-o. Second round-ode, second-kode ulta tai 12-ko 21 dake mo. Da·ode angni na·simangna on·gipa gutirangde success ong·jaha. Anga na·simangna namen tariemingna on·achim, indiba success ong·jaha. Indiba jumang channel-o namen 100% success ong·skaa. Anga uno direct number-o 73-ko on·a aro hit ka·na gita 37-ko on·a. Jumang channel-o. Da·al formula channel-niko na·simang game kotoniko niemingna ra·bo. Jumang channel-oba anga na·simangna upload ka·gen, indiba late ong·gen. Na·simang nimingna ra·ebo, somai bang·pret mo. Da·ode 3:30-rangona senga. Unigimin na·simang da·al kal·e nina gita man·gen. Da·ode anga iako bang·gija plus ka·e on·angna gita namnikenga. Iako plus ka·genchim ong·ode 10 gapaba mo, 10. 0 aro 1 house line-o ne. Indiba iako plus ka·genchim ong·ode 3. 3 ong·ode, 1 plus ka·genchim ong·ode 4. Angni target gitade 4 aro 3. Da·ode na·simang ianiko kal·bo. 14 41, 04 40, 13 31, 03 30. Direct plus ka·e kal·genchim ong·ode iarangoni chance donga ne. Unigimin na·simang house ra·nako ong·ode target-de namkalenga 1 aro 0. 1 house target ong·batenga. Unigimin na·simang plus ka·e kal·ama kal·jamukode agana gita man·ja, plus ka·e kal·genchim ong·ode 1 ong·ja ong·ode 0. Ian house line-nade namenga ne. Unigimin na·simang iarangko kal·e nina gita man·gen. Anga na·simangna da·o gutirangko on·angna house aro ending-ko, unigimin na·simang gital ong·e nigenchim ong·ode channel-ko subscribe ka·na gita gualpanabe ne. 23 tarikna anga na·simangna house-ko ra·baha. House line namenga 4 house aro 9 house ne. Ending-ara 4 ending aro 9 ending. Na·simang house aro ending na·simang kal·bo ne, 4-ko kal·bo, house-oba aro ending-oba. Namen chance namenga aro game kotoba ian same number. Angni formula-ming aro game kotming. Unigimin anga na·simangna da·on select ka·e on·angjok. 4-ko ending aro house na·simang kal·e nina gita man·gen ne. Ending-oba ra·bo aro house-oba ra·bo. Gong 10 ra·genchim ong·omangba 200-san nangaigen mo. First-o man·genchim ong·ode 800 man·gen. FR-o ba ia house-o man·genchim ong·ode, ending-o re·bagenchim ong·ode, 900 man·gen mo. Unigimin ending aro house-na na·simangna option-ko on·atenga, 4-ko na·simang house aro ending da·alde kal·bo ne. Da·ode na·simang ianiko 49, 94 kal·bo. Uni ja·manode na·simang pair number-ra kal·aibojok minggni 44 aro 99. Mingbri gutikosan na·simang kal·na gita nangaigen. Ian dake na·simang ia house aro ending-niko kal·e nina gita man·gen ne. De, iarangko na·simang screenshot ka·e ra·emingna angni agana gita house aro ending-kode kal·bo aro full house ending-niko gutikoba tariemingna kal·bo. Normal-o kal·na, direct number aro hit number-ko na·simangna on·atna. Mingbri guti. 50, 93, 02, 14. Mingbri guti, na·simang iarangoniko kal·engon ulta bulta dake na·simang kal·bo. Na·simangna mingbri gutiko na·simang on·ataha, iako na·simang normal-o kal·e nina gita man·gen ne. Normal-o na·simang iarangko kal·bo. Da·ode direct number-ko anga na·simangna on·atna. Direct number-niko na·simang nimingna ra·bo. Hit number-ko. Hit number-na minggittam gutiko anga na·simangna on·atgen. Pair number mingsa donga, 22. 85. 13. Minggniko na·simang ulta bulta dake kal·bo. Ian hit number ong·a. Iarangko na·simang kal·e nibo. Pair number-na haida Bistebal sal jokona chance nama. Uni gimin na·simang pair number-ba kal·e nina gita man·gen ne. De, da·ode anga na·simangna chatni gutikoba ra·baa, uni ja·mano game code-ko na·simangna tariemingna on·angen. Chatni gutiara ong·jok 45 into 32. Gnigipao 31 into 29. Da·ode iako into ka·genchim ong·ode 1440. Iade angni target minggnide donga. 99 aro 40, 14 minggittam ne. Ianikode na·simang chatni gutikode kal·bo. Angni target ming apsan ong·aia, uni gimin na·simang iarangko kal·e nina gita man·gen. 89, 99, 14 aro 40 ulta ka·gija na·simang direct ianiko hit ka·e kal·bo ne, chatni gutiniko. Game code-nikoba na·simang niangbo, anga na·simangna on·angen, game code-oara apsan ong·ama ong·jama, first round-o 37 ba mo, 3 house, 7 ending. 3 noko kal·genchim ong·ode 4 noko kal·ronga ne bang·a salon house-ko. Dakemingna 7 ending-ko kal·genchim ong·ode ending-ara 1 ending, 9 ending aro 4 ending. Nibo ia game code-oba 4 aro house-o aro ending-o 4 donga. Uni gimin na·simangko aganenga ending aro house-ko kal·bo. 4-ko ne, uni gimin na·simang gutikoba tariemna kal·bo. Apsanrarangni on·gipa 49, 94-ba on·anga na·simangna 44 aro 14, 41-ba. De, na·simang ianiko kal·e nibo game code-niko. Aro na·simang kal·engon an·tangtangni risk-o kal·bo. Kal·enggipa sakantinan best of luck.